Ӕхсӕрзайыны куыст парахат кӕны Цӕгат Ирыстоны. Сӕрмагонд проекты райрӕзтыл кусынц ӕртӕ азы дӕргъы. Ӕрвылаз программӕйы бацархайы фӕндзай бинонтӕй фылдӕр. Уыдоны сӕйраг фӕнд ӕхсӕры куыст апарахат кӕнын. Уыимӕ ма ног технологитӕм гӕсгӕ. Ахӕм гӕнӕнтӕ республикӕйы цӕрджытӕн фӕзынд уӕрӕсейаг-италиаг компанийы руаджы. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Хуасдзауты Алинӕ. Ӕхсӕрты талатӕн сӕ фӕндаг райдайы уӕлдай узӕлд сыл кӕм кӕнынц, уыцы ранӕй. Уӕдӕ сӕ зианхӕссӕг цӕрӕгойтӕй дӕр хъахъхъӕнынц. Чысыл рӕстӕджы фӕстӕ сӕ фӕндаг акӕнынц хъӕрмуӕттыл. Маточник кӕй хонынц, уырдыгӕй райсӕм талатӕ ӕмӕ сӕм нӕ цӕст ам дарӕм, бӕстонӕй сӕм зилӕм, кӕсӕм сын сӕ асмӕ ӕмӕ сӕ хуызмӕ. Ӕмбӕлгӕ аз куы свӕййынц, уӕд та сӕ ныссадзынц дыргъдоны. Уым сӕ ныууадзынц дыууӕ азы онг. Сӕ бынтӕ сын бамбӕрзынц целлофанӕй. Уый руаджы хӕмпӕлты бын нӕ фӕвӕййынц. Сӕрмагонд системӕйы руаджы талатӕм хӕццӕ кӕнынц ӕппӕт хъӕугӕ хъацӕнтӕ дӕр. Уый фӕстӕ хуыздӕр талатӕ равзарынц сӕрмагонд дыргъдонмӕ. Уым сӕ рауайы къутӕртӕ. Уыдонӕй цалдӕр азмӕ хъуамӕ рауайа бӕлӕстӕ. Ацы дыргъдоны ис аст ӕхсӕры хуызы. Зайын кӕнынц куыд италиаг мыггӕгтӕ, афтӕ ма архайынц сӕхи хуызтӕ рауадзыныл дӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕхсӕртӕ бӕркадджын тыллӕг дӕттынц. Уый хынцгӕйӕ ӕхсӕрты куыст пайдайаг хъуыддаг у. Человек может на одном гектаре. Адӕймаджы бон у гектары ӕрдӕг кӕнӕ гектарӕй цы тыллӕг сиса, уымӕй йӕ бинонты дарын. Ӕфтиӕгтӕ дзы вӕййы 500 000 сомы бӕрц, кӕнӕ 600-700 000 сомы онг. Ӕхсӕрӕн йӕ аргъ куыд уа, уымӕ гӕсгӕ. Йӕ аргъ та ӕппынӕдзух фылдӕр кӕны. Ӕхсӕрты куыст Цыколайы кӕнынц уӕрӕсейаг ӕмӕ италиаг компани Елети Альбайы проектмӕ гӕсгӕ ӕртӕ азы. Цӕгат Ирыстон хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой уыцы куыстӕн. Италиаг ӕхсӕрты хуызтӕ нӕ республикӕйы климаты хорз зайынц. Алы къӕпхӕны дӕр ӕхсӕрты талатӕм сӕ цӕст дарынц Италийӕ специалисттӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ ссӕуын цыппар ӕхсӕз хатты афӕдзы дӕргъы. Равзӕрстам Тонда Джентиле ӕмӕ Джифони мыггӕгтӕ. Тонда Джентиле у тынг хӕрзад, Джифонийӕ та бирӕ тыллӕг сӕмбырдгӕнӕн ис. Ацы климаты дыууӕ хуызы дӕр тынг хорз зайынц. Кӕсӕм, алыгъуызон мыггӕгтӕ зӕххыты куыд зайынц, уымӕ. Кусӕм сӕрмагонд проектмӕ гӕсгӕ. Куыд ӕй бафиппайдтон, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕрты куыст бирӕ адӕм нӕ кӕнынц, фӕлӕ дзы ис бирӕ ӕрыгон фӕсивӕд, ӕмӕ сӕ фӕнды уыцы куысты сусӕгдзинӕдтӕ базонын. Элио куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у ӕхсӕрзайӕн куыст чи кӕны, уыдонӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын. Ацы хъуыддаджы сусӕгдзинӕдтӕ сын бацамонын ӕнцон нӕу, фӕлӕ йӕ хатдзӕгтӕ уыдзысты пайдаджын. Компанийы социалон программӕмӕ гӕсгӕ се ргом се ппӕтмӕ дӕр раздахдзысты. Ӕппынӕдзух сӕм компанийы минӕвӕрттӕ сӕ цӕст дардзысты. Мы даем саженцы. Талатӕ адӕмӕн дӕттӕм лизингмӕ гӕсгӕ, аргъӕн фидынц йӕ 2%. Кӕд сын ӕхца бафидыны фадат нӕй, уӕд сӕ бон у нӕ дыргъдоны бакусын. Афтӕмӕй ӕхсӕртӕм куыд зилын хъӕуы, уый дӕр базондзысты. Фондз азы фӕстӕ промышленнон тыллӕг куыд сӕмбырд кӕной, уӕд та иннӕ хай бафиддзысты. Уыимӕ ма фыццаг сывӕллоны райгуырды фӕстӕ фиддонтӕй 5% аппарӕм. Дыккаг сывӕллоны фӕстӕ та 100%. Фермертӕн сӕхи бон дӕр уыдзӕнис сӕ продукци ауӕй кӕнын, кӕнӕ сын компани баххуыс кӕндзӕнис. Дунейы ӕхсӕртӕ азӕй-азмӕ фылдӕр хъӕуы, Елети Альбайы минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Ныртӕккӕ Уӕрӕсемӕ ӕхсӕртӕ ласынц Азербайджанӕй. Сӕ хӕрзхъӕддзинад хуыздӕртӕй нӕу. Проекты руаджы та фӕзындзӕн фадӕттӕ нӕхи продукцийы нымӕц фӕфылдӕр кӕнынӕн. Уыимӕ ма проекты архайджыты бон уыдзӕнис, ӕхсӕрты куыст чи кӕны, уыдоны ассоциацийы уӕнг суӕвын. Помогает Ӕххуыс сын кӕнынц юридикон фарстатӕ алыг кӕнынмӕ, стӕй паддзахадон органтимӕ ӕмгуыст кӕнынӕн дӕр. Гӕххӕттӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ саразыны ӕмӕ субсидитӕ райсынмӕ дӕр ассоциацийы уӕнгтӕн ӕххуыс кӕнынц. Адӕм паддзахадон ӕххуыс куыд райсӕн ис, уый кӕй нӕ фӕзонынц, уый аххосӕй дӕр арӕх къуылымпытимӕ ӕмбӕлынц. Уыцы хъуыддаджы дӕр сын баххуыс кӕндзысты. Ӕхсӕрты куыст кӕнын райдайынӕн ма ис ноджыдӕр иу гӕнӕн. Компани йӕхӕдӕг ныссадздзӕни дыргъдон йӕхи хардзӕй. Коммерцион фарстатӕ та сбӕрӕг кӕнӕн ис, тыллӕг куы сӕмбырд кӕной, уӕд. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.